Susunan cati bilang pandai, buah ranuangan candokio ayah nan utang manyampaikan. Kok lai tapakai tamakan, mulialah diri dalam kampuang, tapuji di masarakaik kamilah sato jo tuahnyo. Tapi nyampang lalu indaknyo singgah, inggok nan haram tampek bakeh, baaia jatuah ka pasia, mako malanglah badan diri ayah, nasihat tabuang buruak sajo. Mamohon ayah pado Allah, jadilah kau gadih mampek, nak. Gadih nan tahu sopan santun, gadih nan tidak lupo diri. Biapun awak banso di bawah, patuik kurang rupo manangah, bansaik sikola randah pulo, tapi kok lai mamakai budi baiak, punyo malu harago diri, insya Allah, tatutuik tanah nan lakuang piak, taimbuah gantang baluak. Itu nan dikatokan di syair lagu, bialah buruak asal elok. Lai paham tu kau, nak? Alhamdulillah. O nak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, usahlah bosan mandangakan. Ayah bamaso ka mangecek, bakutiko mangko batutua, ulah dek bansaik nangko juo. Di umua kau nan bak kini, nak, bamulai masuak 15, sadang nan sarek jo cobaan. Buliah dimisa diumpamo nan bak sapantun biduak ketek balayia di tangah-tangah. Gilo diayun dek galombang, rintang di puncak-puncak alun, bamain di salo karang. Mako nyampang nan kodoh kok takabua, biduak tirih pandayuang lamah, tiang kamudi lapuak pulo. Alamaik ka baliak namo sajo, manangih pulau mamandangi, taluak lah arok malabuahkan. Dek sabab karano itu, kini-kini ayah pasankan, ati-ati manjago diri, nak. Godaan sapanjang jalan, rayuan tiok malangkah, cundang manjadi sarok balai. Asah banamo laki-laki, tunggu picayo jo muluiknyo. Nan tuo datang mamuji, nan mudo asik manyanjuang, nan gadang ingin baragiah, nan ketek takah nak manolong. Nan babini, nan marando samo sajo, konon pulo nan bujang-bujang, itu nan sambuah parangainyo. Taguah jo sapo bak tangguli, ramahnyo bakalabihan, baa garah, baa kucindan, mato mangalok-ngalok juo. Sadonyo umpan, nak, sadonyo racun, sadonyo gombal. Jariang jo jarek nan takambang, lukah jo koyo nan batahan, ati-ati anak malangkah, isuak kok tibo panyasalan. Memang ado kalonyo, dalam satangkai padi ampo ado juo ciek jo duo nan boneh dapek dipiliah, baiak niaik elok mukasuik, ikhlas sabana dari hati. Tapi nyampang babantuak tolong bantu, bia jaso atau arato rancak dicari kato baliak, indakan diri tantang itu. Sabab apobilo lah tamakan budi, suliklah mamuntahkannyo, nak. Isuak kok tibo panungguan, tagigik lidah, maulakkan diri kau juo pambayianyo, nak. Usah tabuai jo sanjuangan, ijan tagamang kanai upek. Mungkin jarek, mungkin jarami, rumik lah balam mambesohkan, antah kok tukang pikek sajo. Biasonyo, nak, upek nan mamaliaro, sanjuang nan mambunuah. Matilah samuik di manisan, itu pipatah di nan tuo. Hanyo sabuah ayah ingekkan. Kok ado garah nan sumbang, basuo rundiang bacangkah, cando bainjok baparangkok. Elok-elok maurak kato, nak, urang nan jangan dikasari, apo lai diagiah malu. Baa dek baitu, kalau hati nan lah taluko, dandam ka sumat muaronyo, tak lalu bamuko-muko, dari balakang dicidonyo, jo nan batin ka bingkeh juo. Jan padolah itu nan basuo, nak, dangalah pitunjuak buah pantun. Lah masak padi di jirek, sawah rang Budi Caniago, disabik lalu diungguakkan. Bia urang baniaik jahek, awak babudi baiak juo, Tuhan mauji kaimanan. Salain nan daripado itu, adopun sapihak pado jodoh, untuang nan alah baganggaman tatulih di Lauh Mahfuz. Sarangkek langkah dengan maut, mairiang rasaki hambo Allah, utang dek kito manjalani. Kok nan sipaik di laki-laki mancari, nan galik di parampuan mananti. Ibaratnyo sigai mancari anau, anau mananti di rumpunnyo. Jo tangih tandonyo anggak, diam isyarat namuah. Baitu martabat rang padusi. Bukan sarupo bak karakok, nak, manjala mancari junjuang, gilo malilik manggaragai, batu tagak dipanjek juo, gagang nan tidak tahu malu. Pantangkan malah tu, nak kanduang, randah bana pandangan urang, tacalo sapanjang adat, doso lah nyato pado syarak. Sabananyo, di maso samusim kini, di alam baru keterbukaan era globalisasi kecek urang, dek kami urang tuo ado nan marusuah, nan marisau, nan mangganja, nan mangganjia, adok ka diri nan mudo-mudo. Taraso cupak lah dipapek rang manggaleh, jalan lah dianjak rang paladang, mahatok di lua kasau, mamaek malampau garih, leso supadan bateh ladang. Ma ruponyo, Antaro bujang jo gadih, lah biaso pai satondan, kama bajalan bapasangan. Ka pangguang barangkai-rangkai, bahonda bapaguik-paguik, di nan rami haramnyo sagan, di nan langang itu kandaknyo. Pendeknyo, bapalun babuhua arek, bak tukak jo kain buruak, calapek jo daun pisang. Masak bodoh jo gunjiang urang, tak peduli jadi tontonan, nan pokok happy, nan paralu enjoy. Rompak paga cayia pimatang, pupuihlah ukua dengan jangko, talanyau adat jo limbago. Nyampang tibo sawik jo sapo, datang nan tuo basiasek, kalian tasingguang lah bebak kanai, namuah badebat bakaruak arang. Batuduahlah kami urang kolot, batuduahlah kami urang kuno, lah katinggalan, nyinyia rewel, gaek cerewet, buruak sangko, buruak pangana. Adang kalian balasan, badalia mancari jawab. Alah, sakadar marawik-rawik, Mak. Santano lai manakah dibantuak ka ulu sabik, nyampangnyo lamah lunak dagiang, ratak bak cando baparinggo, bianyo jadi panarahan, tunggualah paham jo nasibnyo. Naudzubillah, Rasulullah. Tobatlah ayah mandangakan, itu nan pantang niniak muyang. Ingek, nak. Urang padusi jo laki-laki ibarat antimun jo durian. Bia ditimpo atau manimpo, antimun cayia dahulu, picayolah. Atau sarupo kambiang jo harimau. Dek harimau ka galuik-galuik, dek kambiang lah pambunuahan, salah gubalo dahulunyo. Kok ganiah lah kanai gatah, nak, usah diarok elok lai. Dibasuah bahabih aia jo cuko bakasan juo, taweh anggan rinso manggeleang, kapurit mailak panjang, konolah sabun super busa. Tapek bak buah isi pantun, sakali pambali kumayan, sakupang bali katayo, sakali lancuang ka ujian, salamonyo urang tak picayo. Pado dasarnyo, nak, satantang bagaua jo laki-laki, ayah indak maambek mati, mahampang dak sampai ka muaro, mandindiang dak sampai ka talangik. Buliah. Tapi pakaikan ukua jo jangko, jan sampai malampau bateh. Biaso-biaso sajolah. Jikok bakawan di sikola, cukuik sabateh palajaran. Bagaua jo masarakaik sainggo batagua sapo. Baitu pun barorganisasi, musti mancampuakan nan banyak, memang. Namun usah hanyuik dirintang aruih, dapek pinjaik ilang kapak, tingga nan wajib dek nan sunat, usah. Lai tadanga? Jo kawan cowok ndak paralu bagalintin bana doh, Piak. Apo lai bapacaran bacewek-cewek labiah sarupo laki bini. Iko alun dima-dima lai, nan laki-laki lah bamama, nan padusi lah bapapa. Papa dari ma? Hah? Ah, iyolah lantang sorak padusi. Gamuruah emansipasi kalian basamo mandakwa. Kami berhak mamiliah jodoh. Buliah. Maso talangkai lah balipek? Mungkin. Sabalun jadi suami, paralu paham sipaik urang. Taroklah. Untuak itu kami musti pacaran. Indak. Baa mangko indak, kecek ayah? Dangakan. Biasonyo, nak, kalau hutan baru ditabeh, apo ditanam capek tumbuah, indak dilambuak gadang juo. Baitu juo urang bapacaran ko. Dek mato jolong takambang, kok ati mulai babungo, kiro-kiro baru tabokak. Mako sado nan kuniang raso ameh, asah bakilek lah parmato, cik kudo tasangko godok, lah tapaik baru manyasa. Itu namonyo penilaian yang tidak objektif, tidak realis, kurang akurat, kato kalian. Hilang patuik dek katuju, hilang rono dek panyakik, kato kami. Ibaraik gulai ko, nak. Gulai. Kalau sajak maso bamulai tajarang, kantangnyo lah diansua-ansua, kuahnyo lah disudu-sudu, mako tibo dimakan patang beko, mancaliak gadang saik samba, kurang gairah samalero, kanyang lai badaceh indak. Karano apo? Nan tadi, dek lah kanyang jo baun. Tu. Nah, adopun nan seni dalam iduik ko, tahu kau? Kalau dapek manggatia dari tangkai, bisa manabang dari pangka, marekam jo kaset baru. Di sinan taraso ijabahnyo, di sinan taraso nikmatnyo. Picayolah ka ayah. Nah, sudah tu ado ciek lai nan ayah gamangkan, yaitu dek asik patuik ka patuik, alah katuju janyo ati, raso sasuai di pangana, mako dibayia forskot tando jadi, alun bacabiak kuitansi. Tahu-tahu dek mato paliangan setan, dek ranyang cilako mudo, ruponyo si doi lah mukia janji. Itu baa lai? Ha? Panjar ilang kama dituntuik, basasi basurek indak, manggagau sapanjang jalan, urang basorak bakuliliang. Nyampang kok itu nan tajadi, nak, ka manga kau beko? Tingga maratok dalam biliak, tak sia urang disasali. Sitawa di tapi aia, cikarau tumbuah di laman. Di urang kapa nan balayia, di kau pulau nan bajalan, paruik batambah buncik juo. Rasaikan. Oh, nak kanduang badan dek ayah, banang sahalai baarokkan, putuih tak jua ka diuleh. Ayah lanjuikkan surah nangko supayo tarang nan bak ari, naknyo asah nan bak bulan, sampai rundiangan ka ujuiknyo. Dek maso bajalan taruih, nak, nan ketek baransua gadang, nan tuo samakin gaek, kau batambah gadih juo. Isuak ka datang kutikonyo, jodoh tibo bagian ado, rueh jo buku ka batamu, kau ka jadi istri urang. Insya Allah. Barek, nak. Bareklah baban ka ditangguang, banyaklah liku jo lekoknyo jalan manuju rumah tanggo. Kok lengah lupo jo diri, indak takana tampek tagak. Alamat bakabuik alam nangko, nak, iduik bak raso di narako. Cubo dangakan elok-elok. Urang bijak lah mangatokan, basuo dalam papatah Arab, apolah bunyi lafadnyo, "Man arafa nafsah faqad arafa rabbah." Barang siapa nan tahu jo dirinyo, tahulah pulo jo Tuhannyo. Mako, sabagai hambo Allah, wajib mangaji badan diri, sia ko awak sabananyo. Dari mano, handak ka mano, sadang di mano kito kini? Jokok lah paham jo diri surang, pahamlah pulo jo zat Allah pangka sagalo kajadian. Panjang bajelo kok dirantang, nak, tinggi malaua kok dianjuang. Tokarek sajo nan paguno satantang ka diri parampuan. Adopun parampuan, asa katonyo dari ampu, parampuan, sadangkan ampu bararti induak, pangka ataupun bibit. Ampu jari mukasuiknyo induak jari nan limo. Ampu kunik maknanyo tuneh nan ka ditanam, mato nan ka tumbuah jadi kunik. Mako, parampuan itu adolah induak, ibu nan ka manganduang malahiakan, nan ka malanjuikkan banso manusia. Itu sababnyo, nak, salain dinamokan rang padusi, parampuan disabuik juo dengan induak-induak. Kok suami mangatokan induak bareh ataupun jo amak paja. Sadarilah kau, nak, baraso kau adolah banso induak, kau adolah calon istri kandidat ibu panyambuang sako katurunan. Tadi kan lah ayah katokan, asa muasa kajadian tantang riwayat parampuan. Kalian ko barasa dari tulang, patahan rusuak laki-laki, lirik nan kida paliang bawah. Tahu kau, nak? Adopun hikmah falsafahnyo, rasio hakikat nan tasimpan, tidak lain tidaklah bukan, tando padusi tampek sayang, buah hati curahan kasiah, karekan tulang nan basusun timbalan tubuah laki-laki. Alah manjadi sinatullah, naluri insting rang namokan. Kalau padusi jo laki-laki, urang nan samo baimbauan cari-mancari kaduonyo. Tunggua rindu jo panabangan, batang taragak jo pangkanyo, carai baraso kamatian. Kok lai tabukak izin Allah, basuo di akad nikah, kato sapatah mahubuangkan, mako suruiklah pinang ka tampuaknyo, babaliak siriah ka gagangnyo, pulang ka asa mulo jadi. Reuni baso kalian. Itu hakikat parkawinan, nak. Parentah di dalam syarak, suruhan sapanjang adat, sunnah Nabi wajib hukumnyo. Nah, apo makna ta'wilnyo mangko patahan tulang rusuak bukan dari tulang nan lain? Nyampang diambiak tulang dado, nak. Timbuahlah congkak dek padusi, bajalan nak mandaulu, bakato ingin maminteh, sorang lompatan istilahnyo. Jokok tansano tulang pungguang, mako padusi ka jadi baban, gilo maikua di bulakang, mati raso, mati pareso, indak manaruah ka tumbuah. Tansano diambiak tulang ateh, inyo nak ingin mangapalo, sipaik maatur mamarentah, jadi kumandan rumah tanggo. Mako Tuhan maambiak tulang rusuak, supayo padusi tagak di sampiang, di rusuak di sandiang badan, di bawah lenggang laki-laki. Pado hakikatnyo, istri adolah timbalan dek suami. Istri adolah partner, adolah pandamping, teman setia. Inyo kawan bakeh baiyo, tampek barundiang bamufakat, singkek nan ka mauleh, kurang nan ka manukuak, tibo di umpang ka manyisik. Sainggo dalam malahiakan rumah tanggo, nyo sahayun salacuik, satanai salatakkan, satapak sapijakan, ka ulu sarantak galah, ka ilia sarangkuah dayuang, manuju pantai bahagia. Diliek ka asa kajadian, dipandang bangun kondisinyo, bia lahia ataupun batin, patuiklah Tuhan mantakdirkan parampuan dipimpin dek suami, laki-laki junjuangan parampuan. Tasabuik dalam Quran basuo di surek Nisa di pangka ayat 34. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din. Sasungguahnyo laki-laki itu adolah pamimpin dek parampuan, karano Allah lah malabiahkan laki-laki dari padusi. Dek sabab karano itu, sabagai urang nan dipimpin, handaklah patuah ka pamimpin, mustilah loyal ka suami. Taati suruah jo kandaknyo, jauahi larang pantangannyo, usah palawan pamalintang ijan panjawab dalam hati, konon durhako mangkhianat itu sagadang-gadang doso. Tapi jokok batanyo bakeh ayah, baa caro tunduak ka laki? Apokoh sarupo tunduak ka rajo, nan kalau dipandang mato buto, kalau disabuik lidah kalu, kalau dikana hati lintuah? Apokoh taat macam ka Nabi, sami'na wa ata'na, sasudah didanga diamakan, indak dietong lah barugi walaupun nyawo tantangannyo? Baitu? Atau co urang rantai takuik ka sapi, alun disuruah lah pai, alun ditagah lah baranti, dilantuangnyo tahankan sajo? Mungkin bak pakiah di ateh bendi, manyarah ka mandi baok, masuak ka lubang tak manyasa, tajun ka ngarai jadi juo. Indak, nak. Indak, bukan baitu. Indak baitu cando patuah. Tumbuahnyo wajib mantaati, salagi di ateh jalan bana indak manyimpang dari hukum. Tapi, kalau nan mungkar disuruahkannyo, larangan Allah bakarajokan, jangan diikuik dipatuahi. Lah nyato bulan puaso, sakik indak, musafir bukan, kok uzur pun alun pulo disuruahnyo batanak siang. Usah namuah. Kok iduik sadang mularaik, utang banyak baliau nganggur, baju lah jimek karombengan, disuruahnyo jadi hostes, jan dituruik. Dipasonyo juo mintak carai. Untuak apo laki macam itu tu? Namun sabalun tibo di sinan, Piak, agiahlah daulu pamandangan. Jo lunak kato dijawab, jo elok rundiang dibokak. Buliah mambantah, asakan jo dalil, jo alasan, jo bandiangan nan masuak aka. Argumen yang logis, kato urang kini. Ibarat undang di nan tuo, malawan guru buliah, asal jo pituah, malawan mamak jo kabanaran. Buliah tegas, ndak buliah kasa. Buliah kareh, hormat tak ilang. Itu rumusnyo. Paralu ayah ingekkan, bahwa hakikat suatu parkawinan adolah parsekutuan duo jiwa nan bapadu manjadi satu, satu nan tidak tapisahkan. Bak punco lakek ka ulu, manyatu mato jo tangkai, sadundun ujuang jo pangka, sinan lah ladiang dipakuakkan. Barulah hidup itu punya arti. Namun, baalah taguah tangkai mangungkuang, baalah arek punco bagayuik, kok indak basimpai bambalau, mako sabik guyah ulu karatak tajam nan tidak ado guno, dimalah pancuang ka mamutuih. Nan dikatokan simpai jo bawa anak, itulah inyo akad nikah, SK nan turun dari syarak. Sadangkan nan ibarat ambalau jo parakek, banamo mawaddah warahmah, itulah inyo kasiah sayang, jalan rayo titian batu, sarana manuju kabahagiaan. Bakato urang cadiak pandai, perkawinan tanpa kasih sayang adalah perkawinan yang gagal. Nan paralu bana kau pahamkan, nak, bahwa perkawinan adolah sasuatu nan sakral, nan suci, sunah Rasul, parentah langsung dari Allah, hukumnyo wajib bagi nan mampu. Aratinyo, nikah kawin itu ibadah. Sahnyo amal karano niat, mako batuakanlah niat dari pangka. Nawaitu lillahi ta'ala, bukan salain nan dari itu. Manuruik para psikolog, adopun parkawinan ideal tabagi kapado tigo maso. Maso partamo banamo kawin perak, yaitu 25 taun lamo babaua, dietong nan dari ijab kabul. Maso kaduo banamo kawin ameh, 25 taun sasudah kawin perak atau 50 taun umua parkawinan. Salabiahnyo sampai ka ujuang diistilahkan manjelang senja, mananti-nanti malam tibo, manunggu maut datang manjapuik. Salamo di dalam kawin perak, kasiah babungo baambilan, sayang nan tidak kaujuangan. Badan nan sadang bulek panuah, paratian alun basuduik sumangek, bisa ditembakkan sapilin lahia jo batin. Tansano bajanjang ka ateh langik, diguntiangnyo awan ka baju, bintang diambiak ka tarawang. Nyampang batampuak bumi nangko, dijinjiangnyo sabalah tangan, dunia baraso punyo awak. Di sikolah saatnyo suami istri bak merpati dua sejoli, kaduonyo kekasih dek pasangan, kaduonyo marasa saling asih. Masuak manjalang kawin ameh, lah masak ranun nan bak buah, sadang taminyak bak karambia, golek lah tibo di nan rata. Kini umua lah 50, asa alun luua tagelek, ense jo pasak mulai guyah, sumangek baransua galok, darah samakin dingin juo. Gigih goyang, mato gurauan, lah agak jinak pandi rumah. Nan panginyo jadi pagawai, lah MPP ampia pensiun. Tibo di urang nan panggaleh, lah banyak sagan dari namuah. Kok baliau urang patani, tuga nan tidak cukam lai. Indak disasa, nak. Lah patuik pulo kapak kok maja, sajak mudo gilo mamakuak, sakali aram kahasahan. Kinilah maso kutikonyo, suami istri saling asah, bageser nilai tali batin, dari kekasih kinilah kawan. Lapeh nan dari kawin ameh, sakiro baumua 75, itulah karak-karak umua, awak gaek badan lah rangki, angok sasak kudaraik abih, mananti tabuah ka bagua. Jikok diliek dipandangi, lah jauah bana barubahnyo. Ingatan mulai palupo, panyingguang paibo ati, nyinyia lah tibo sandirinyo. Ado pulo barubah sipaik, parangai baliak co anak-anak, didik jo pikun tu namonyo. Itulah maso manula, manusia usia lanjut, jompo istilah urang juo. Di maso katiko nantun nak, suami jo istri sanda basanda, baganti-ganti mahasuah, si nenek gaganti ibu dek suami, si kakek sabagai bapak dek istri, saling asuh baso aluihnyo. Kasimpulannyo nak, ado tigo tahapan proses rumah tanggo, yaitu partamo kawin perak, suami istri bagai kakasih, sikapnyo saling asih. Kaduo maso kawin ameh, suami istri kaganti kawan, sikapnyo saling asah. Nan katigo maso manula, suami istri misa rang gaek, sikapnyo saling asuh. Nyampang kok isuak jadi istri, kau musti ikhlas jadi kekasih, nan dicinto jo mancintoi. Harus siap manjadi kawan, kabakeh baiyo jo babukan, dan sanggup pulo sabagai ibu, marawat jo manggiloi sajak nan lahia taruih nan batin. Itulah ibadah, nak. Di sinan nilainyo amal saleh. Camkan itu. Sabagaimano ayah katokan, bahwa kasiah sayang baliak batimba, cinto bapalun bakulindan, itulah pasak jo kungkuang rumah tanggo. Nyampang lapuak pasak pangganja, alamat ka goyah duduak paran. Rasuak lungga jariau tangga, tunggak tagajai sandirinyo, mananti rabah rumah gadang. Dek sabab itu nak, hati-hati batanam kasiah, elok-elok malambuak sayang, nak kokoh tagak rumah tanggo. Insya Allah, walau gampo mayak bumi, topan badai angin baribuik, kiri kanan hasuangan tibo, cundang kabaji jo pitanah, haram ka goyang dibueknyo. Ciptakan dan pertahankan kasih sayang itu. Hubungan kalian menjadi mapan. Kebersamaan yang solid akan mewarnai perkawinan sehingga dunia ini semakin lapang, semua menjadi indah. Itulah barakah, nak. Itulah syurgawi. Dan Rasulullah pernah berucap, kata beliau, "Rumahku adalah syurgaku." Karena memang beliau telah menemukan itu. Babagai usaho urang padusi, caro mangabek laki-laki. Nak kasiah sayang tatuntuang, suami jinak pan di rumah. Adangnyo pai ka mak dukun, mamintak ubek jo pakasiah, ramuan cirik barandang, pitunduak sagalo macam. Banyak pulo pakai asimat, mamasang susuak dalam badan supayo awet mudo taruih, nak jan suami baparangai bapaliang ati ka nan lain. Salah nak, salah gadang. Kok itu malah mukasuik, manga ka dukun pai mangadu, baa dek intan babanamkan, syirik lah nyato tu hukumnyo nak. Usahlah itu kau tiru, ayah tak suko urang padukun, ingek tu. Kok iyo nak rukun pargaulan, suami jujur luruih tabuang, saraiknyo mudah tak bapokok. Yaitu sanangkan hatinyo. Beres tu. Sanangkan hatinyo. Nah, baa caro manyanangkan hati suami? Ado tigo macam nan ka dijago. Partamu, dangakan. Partamu, manjokan saleronyo. Kaduo, sayangi pamenannyo. Nan katigo, dangakan keceknyo. Mudah kan? Nah, mamanjokan salero laki, bukan jo banyak ragam samba, bukan nan mewah maha bali, bukan nak, bukan itu. Tapi tahu kutiko inyo lapa, paham kulikaik saleronyo, sahinggo kok minum tibo di nan sajuak, kok makan sero samalero. Macam-macam parangai lidah, tiok urang balain bauan. Ado nan suko gulai basantan, nan ingin sugalo angek, nan rajan ulam ka ulam, pamadeh panggatok lado, pamasin pacacah garam, pendeknyo macam-macam lah. Kalau istri nan bijaksano, tiok ka pasa ka pai balanjo, batanyo ka apak paja, "Apo taragak ka disamba dah?" Baitu. Ado kalonyo lah baganjua suruik nak pulang, takana tambusu pasanannyo, bagageh baliak ka pasa, baitu cinto ka suami. Mukasuik manyayangi pamenannyo, kok suami awak pancam kan kerah bajunyo ko, katokan ka inyo, Nda, kalau ambo pikia-pikia bana, iyo pulo tu mah kecek Uda kapatang. Tapi, nah, tapi, kok lah tibo di tapi ko, sorong kan kapalo biduak piak. Pastilah suah jalannyo. Picayolah ka ayah. Tapi, jan lupo tapinyo tu. Elok-elok. Sabagai pamimpin, suami wajib dimuliakan, wibawanyo dipaliaro, kabijaksanaannyo ditaati. Barulah nampak kapamimpinannyo. Sabagai manusia, inyo pasti indak sampurno. Banyak kakurangan di sampiang ado kalabihan. Untuak itu, istri nan arih bijaksano, pandai basyukur di nan lai, dan siap manarimo kakurangan sang suami. Harus ikhlas, saba jo rila. Kamudian, bausaho malampok manutuiknyo. Adolah sipaik tak tarpuji nak, kalau mambokak-bokak rasio laki, bia nan lahia sacaro material, konon nan batin sacaro moral. Sabaliaknyo pulo, ijan pulo mambangga-bangga, mamuji bakadataran, mangatokan suami awak santiang, mahotakan inyo gagah, setia, sagalo hebat, usah nak. Ijan, panjang muncuang urang dek bagunjiang, malu awak beko. Nah, adopun dalam manjalani kahidupan, tak ubahnyo sapantun balayia di lautan. Ado kalonyo ombak tanang, angin salasai, hujan taduah, kabuik pun tarang. Galak bagumam jurumudi mambaok kapa jo muatan manuju arah jarum kompas. Tapi kadang-kadang nak, badai turun lauik manggilo, kalam pidoman bakuliliang, raso ka patah tiang tangah, aia lah masuak di buritan, mati-matian nangkodonyo. Yah, itulah romantika nak, itulah perjuangan. Malah di sinan pulo lataknyo seni dalam hiduik, sahinggo dunia ko taraso indah. Kok manang, alhamdulillah. Kok kalah, diulang parang, tak kini antah kok isuak, sabab kegagalan adalah sukses yang tertunda. Begitu kan, nak manis? Sudah. Nyampang takaji pasang suruik. Tibo malang datang cobaan, tagoncang oliang jalan biduak. Mako basuo di bini tak setia, inyo malompek ka sikoci. Tinggalah kapa jo muatan, awak badayuang surang diri, salamaik karam kapa basi. Basuo jo istri rang budiman, indak pamanik pailang aka, indak panggamang pamutiah aso. Malah kalau kaadaan nan mamaso, capek-capek semba kamudi, samo basansam bagulinsam, jan sampai karam jo panumpang. Manuruik pangalaman nak, mungkin tibo masonyo nanti nasib suami sadang kabua. Makin diasah makin maja, tiok ditutuah rimbun juo, sadang apes kecek Batawi. Umpamo kok inyo urang padagang, galeh rugi, utang batumpuak, giro balimpik ka malatuih, induak samang manyasak juo. Kok pagawai profesinyo, ado masalah jo atasan, mungkin tageser ka nan kariang atau mutasi jo PHK. Kok tibo di urang tani, sawah dihalau dek galodo, panen gagal, harago jatuah, mancik banyak, akuak bamusim. Pendeknyo, bamacamlah musim nan manimpo. Maso di saat nan baitu nak, jadilah kau istri panawa. Pujuak atinyo dalam risau, hibur inyo, barikan kato harapan. Bangkikkan sumangat juangnyo, kipeh atinyo nan lambuak-lambuak dingin. Nyampang kok kandas sumangeknyo, agak balaruik mati aka, capek-capek turun tangan piak. Bausaho apo nan mungkin, asakan halal jalan luruih. Usah malu manjawek upah, ijan gengsi di kaki limo. Nan pokok dapua barasok, setia jan sumbiang ka suami. Itu pitaruah ayah. Umumnyo urang bapandapek bahwa sapanjang kahidupan laki-laki akan mangalami gajolak jiwa duo kali salamo iduik. Sabanyak itulah pulo baguncang taluak insannyo dihampeh galombang nafsu. Itulah zaman pancaroba, puber istilah nan populer. Ibarat daya tenago listrik, saat-saat tegangan tinggi kutiko spaning naiak. Nan kalaulah tanpa adaptor, skring bisa putuih, trafo namuah tabaka, neon padam, TV pun anguih, kulkas nan tidak dingin lai. Pabilo masonyo tu? Nan partamu sasudah balig, sakitar umua 16. Nan kaduo manjalang umua 40. Itulah masa-masa rawan, tahun berbahaya bagi seorang laki-laki. Pado puber nan partamu, tarjadi parubahan fisik. Umpamonyo, suaro manjadi gadang, kumis nan nampak-nampak apuang, tubuahnyo mulai babantuak. Mairiang pulo gejalo jiwa, pasegeh panggili badan, pamana pamadok tanang, pahota jo urang padusi. Balain-lain tingkah polahnyo. Ado nan tanang agak pandiam, matonyo sajo nan batampuak, kadang sengiang satangah tiang. Ado nan lasak manggalasau, jo induak-induak ndak bastinah, lalu nak gadih basorai. Ado tu. Ado pulo nan gilo mancari paratian, batingkah nan ganjia-ganjia, adang manjajok parangainyo. Pendeknyo macam-macam lah. Persis bak ayam tumbuah rambayan, sadang manih di gulai sirah. Bulu mudo nampak bakilek, tajinyo mulai manjaguang, kukuak sakarek patah-patah. Pai ka lasuang manggaleseh, loncek ka paga mangatapak, kaja kian lalah kamari, acok dilapua ayam batino. Ha? Sadang taujuang urang tibo, ka dilawan susuahnyo panjang, ha, itulah nasibnyo. Itulah maso transisi, maso remaja anak bujang. Kalau dibandiang puber kaduo, puber partamo agak lumayan. Babahayo memang, tapi kurang daya ledaknyo. Yo, paliang-paliang mambaco novel, buku roman, manonton video bule film, atau panghayal panganangan mampacamin foto si pacar basudah di kamar mandi. Salasai. Tapi puber di umua 40, rusak, nak. Rusak dan marusak. Cubo bayangkan. Saurang laki-laki nan sadang matang badariak, nan baumua bak pinang sinawa siriah ikua, tuo alun mudo talampau, nan punyo 15 tahun jam terbang dengan sagudang pangalaman soal wanita. Kini marambah kalua kandang mancari ulam pucuak mudo, SOB nak, berbahayo. Kau tahu, urang nan sadang puber kaduo, lagaknyo bakalabihan, ujunyo alau rabi, indak bapucuak ateh anau. Inyo galisah tingga di rumah, jo pitih royal di rumah ceke, anak bini soal balakang, baburu cewek nomor satu. Kok bacak lah lapeh dalam rimbo, pantang buruan tak mamatah, alun bana sampai di bangkai, sakadar bakaja itu wajib. Biasonyo, di umua samacam itu, urang lah sampai di puncak karir. Kok indak bana ka mamacik, tapi lah matang di profesinyo, lah mapan bidang kauangan, apo lai didukuang kondisi mental nan mantap terkendali. Tapi ingek, di siko pulo datangnyo testing jiwa. Testing jiwa nan saketek bana urang nan luluih. Bagi nan kurang persiapan, mambaok runtuah harago diri, malapetaka rumah tanggo. Apo sabananyo nan tajadi? Nan tajadi adalah pemberontakan batin yang meledak-ledak, selalu menuntut penyaluran biologis. Aneh memang. Inyo mangakeh mancari banda, sadangkan di rumah awak tagolek pipa paralon nan siap mananti aia tajun. Yah, itulah namonyo nafsu. Nafsu nan labiah ganas dari parang Badar, baitu kato Rasulullah. Tansano baliau baparetongan, nyo pai ka tampek daerah hitam, santai ka bar, ka diskotik atau charter wisata rekreasi, taroklah. Nah, bisa dipahami, manyuruak lai ilang-ilang, makan lai abi-abi, resiko tangguang sandiri. Tapi nan bedo, pamenan urang takasiahi, bini kawan bajujai juo, anak sikola baumbuak-umbuak. Mamalukan. Bak musang manangkok siang, tadanga keok sabalik, batabua bulu di jalan, pacah barito di nagari. Bagaimanopun pandai bamain, tapi ibarat curito sandiwara, endingnyo salalu sedih. Mungkin babe kawin batambuah. Akibatnyo, kasiah ka bini lah tabagi, sayang ka anak lah basibak. Anggaran pun kini lah kandua, dek ulu ciek muaro duo, rumah lah jadi Sarajevo. Ado kalonyo papa basimpanan, bapanggang maco di kidah. Malam hari untuak mama, siang pulang ka rumah tante, duto jo kicuah malampoknyo. Tapi sapandai-pandai mambungkuih maco, kasudahannyo tabaun juo lego pagai di tangah pasa. Atau mancilam mancilok-cilok, disusun rapi skenario. Alasannyo seminar lokakarya, diskusi temu bicara. Ruponyo baliau ka Cipanas, indehui jo sekretaris. Katonyo managiah utang, 3 ari indak pulang-pulang. Ado urang nan manampak, om jo jando ka Singkarak. Supir taksi balain pulo. Pacah ban oto di Silaiang, uang setoran ndak tabaok, ruponyo raun ka Muaro. Pendeknyo, seribu satu alasannyo, sarupo urang tak badoso. Tapi dek tajam feeling rang padusi, punyo firasat pambaunan, kasudahannyo tabongka juo. Kini ibu langganan rumah sakik, darah randah, jantuangnyo kumat, bidan manakok kaguguran. Yah, taroklah. Bukti indak, sagalo indak. Indak batali ka diri, indak batampuak ka dijinjiang, dek pandai mamupuih jajak. Tapi baa sakironyo kalau jadi gosip, jadi gunjiangan, bahan cumeeh dalam pasa, acara rutin di arisan. Tantu guncanglah juo rumah tanggo, asok indak sakam lah anguih, anak bini layua marumuak, damai tapi gersang. Nak, guno ayah singkok, ayah bokakkan rasio parangai laki-laki, supayo kau bahati-hati, nak, isuak indak tagamang bana. Sabab siapo pun suami awak, bia intelek terpelajar, bia preman tuak jo urang siak, seniman ataupun tukang bapitih atau mati pajak, jarang nan tidak dilandonyo. Ibarat oto ko nak, ado nan jatuah masuak ngarai, ado tabaliak rabah kudo, saindak-indaknyo manjajah tabiang, gardan pacah, riben lah caia, tiang listrik nan disinduaknyo. Ayah pun marasai pulo, sabagai laki-laki ayah marasai, tapi syukurlah. Barakaik rem lai pakam, kopling tak lapeh dari tangan, setir aman masin saulah, rambu-rambu pun lai takana. Kok sakadar tadayuak-dayuak nak, goncang suok ulian ka kida, agak talaik manuka gigih, ah, itu lai juo. Nah, kalau nak manyalamaikkan oto, seorang kondektur mustilah berbuat sesuatu. Jan samo mamakiak jo panompang, sato manyumpah-nyumpah supir atau malompek pintu balakang. Jan. Mukasuik ayah, supir itu adolah suami, sadangkan istri itu kondektur. Urang sadinas balain tugas. Baa caronyo? Danga. Ayah jaleh, ayah tarangkan. Manuruik sabagian para ahli, indaklah batua motivasi puber kaduo dek limpahan libido laki-laki overproduksi zat hormon, sahinggo mandesak gairah seks. Salah. Ndak itu doh. Kato mereka, kaidah kajantanan nan sacaro naluriah basifat panakluk pado umua sakitar 40 sadang barado di titik puncak. Naluri itulah nan manjalajah, ingin manunduakkan kahidupan tarmasuak bidang nan ciek tu. Kito ingek sajarah, di saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baumua 40 tahun, datang malaikat nan baduo mambalah dado baliau, mambarasiahkan kotoran hati, kamudian manukanyo jo nan barasiah. Barulah Muhammad dibari tugas karasulan. Baitu kan pangalaman Rasulullah? Ya. Adopun faktor lain, manuruik ahli nan lain, panyababnyo sederhana sajo. Masalah kejenuhan, lain tidak? Dek lah belasan tahun bagaua, pagi, patang, siang jo malam nan nampak hanyo amai paja. Ha? Mako tibolah bosan. Ibarat pamakan nasi, kalau sapanjang hari jo kalio, tantu sakali-sakali nak randang ayam, tibo taragak jo gajebo. Jariang batokok nan mandayo, pucuak kalikih nan takana, kok dapeklah goreang maco jo lado ijau, bara ka lasuah makan pagi. Sakali lai ayah katokan, itulah inyo nafsu. Nafsu nan bak pantun urang tukang saluang, baburu urang di Singgalang, matilah ruso dalam samak, mancaliak surau usang urang, lupo kubah musajik awak. Sahubungan dengan itu, ado duo pitaruah ayah maadoki laki baparangai. Nan partamo, untuak mahindakan patangkaran, usah dipatah dikarehi. Pabiaan se lah agak sajamang, beko nyo lah kandua lamah surang. Biasonyo indak lamo bana tu. Sabab sajinak-jinak taranak, kalau disintakkan sarang dibangkai, namuah babaliak ka tuannyo. Basiarak kalian laki bini beko, picayolah. Untuak itu, pakaikan ilmu balayang-layang. Sadiang kuaik angin di ateh, ulualah panang ciek-ciek. Beko ko lah kurang danyuiknyo di udaro, puluik-i basigo lambek, punta banang ka gumpalan. Tanang-tanang salah. Anggap sajo inyo tu sadang sakik. Mudah-mudahan aman. Samo juo jo kami laki-laki. Kok basuo jo istri sadang ngidam, musti saba maadoki. Tangah malam indak bagiriak, disuruahnyo mancari rujak, musti pai. Kalau indak, nyo manangih mangungu-ngungu sarupo paja bacari susu sabalun dapek alun ka antok. Bapanyakik juo namonyo tu. Ha. Itu nan partamo. Sudah itu, iko nan paralu bana. Tadi lah ayah katokan, dek lah tibo bosan jo nan ado, nyo mancari kalua rumah. Apo nan dicarinyo? Sasuatu nan baru, suasana nan segar, santai, dan semarak. Nah, sadiokan nan dicarinyo tu, Piak. Ciptakan kesegaran di rumah tanggo. Ayah yakin, walaupun indak tahambek total, namun sakadar mengantisipasi, gadang manfaat ka gunonyo. Kok indak co itu manjinakkannyo, apo lai istri masak bodoh, urang lain nan ka mamawik, dangalah kukuaknyo di subaliak. Awak juo ka makan ati. Picayolah ka ayah. Ai ko dek urang padusi ko kadang-kadang kan indak. Dek lah asik-asik jo anak, paratian ka suami baransua kurang. Basegeh pun dak pandai lai, kopinyo maambiak surang, patahan sarawanyo lah duo tigo. Biliak ariang ranjang lah sarek, gilo di dapua jo cucian, baa nyo kapa ka balabuah taluak bakcando basilengah. Ciek lai nan taisik-isik di ati, nan takalang-kalang di lidah, nan ingin ayah manyampaikan, yaitu mantang-mantanglah bapambantu. Ha? Bukan sado urusan disarahkan, awak lah tingga mamarentah. Jangan, Nak, jangan. Nan manyadiokan kaparluan suami tatap awak. Mahidangkan nasinyo, kain bajunyo, sabun mandinyo, alat kantuanyo. Pendeknyo, urusan pribadi suami awak jan dilapehkan ka urang lain. Sabab raso jo baun tangan bini tu akan mampatamukan duo unsur balain kutub, mawujudkan zat baru nan banamo kasiah sayang. Tapi, kalau lah jo sarawa-sarawa kotoknyo diuruih pambantu, alamaik urusan lain ka dibantunyo pulo kau. Picayolah. Usah diaja-ajari mau makan darah piak. Papatah Jawa kan lah mangatokan, "Trisno jalaran suko kulino." Caro awaknyo, abih miang dek bagisia, kalah biso dek biaso, gomok tasangko raga-raga. Lah banyak ca Minangkabau piak manggawik paruik kau beko. Jangankan suami, anak-anak pun lai baitu. Dek sajak mancebok manyuok-i, taruih mambaduang malalokkan sampai manggendong manjujainyo sadonyo jaso si bibik, kok lah gadang si buyuang beko, sayang lah inyo kabake babu dari ka ibu nan manggendongnyo. Karano apo? Iyo nan tadi, dawai kasiahnyo manyambuang ka batin urang, urang nan mananam raso sayang ka dirinyo. Itu sabab karanonyo, induak-induak maso saisuak manyuok-i anak bukan jo cobek, tapi bakunyahkan nasi lunak-lunak baru bamasuakkan ka muluik paja. Dengan baitu, raso keibuan dari sang induak akan langsung manjadi darah, mambantuak jiwa silaturahim antaro si anak jo ibunyo. Nah, walaupun awak wanita karir atau tajun mancari nafkah, indak ado alasan sibuk. Tugas pokok di rumah tanggo mutlak wajib ditangani. Oh, awak aktif di masyarakat, jadi pangurus di PKK, ketua seksi di Aisyiyah, rancak. Masuak anggota di arisan olahraga indak katinggalan, senam aerobik sato pulo, buliah. Anak nan sadang lasak-lasak, pambantu indak tagaji, tumbuak tanak di awak surang, indak masalah. Nan pokok pandai mambagi wakatu. Paratian jan sumbiang ka suami, anak-anak dididik, diarahkan. Itu sajo. Andaknyo, kok buliah pintak jo pinto ko eh. Suasana barumah tanggo ko usah sarupo nan bak tabu, makin ka ujuang makin amba. Tapi bak maminum kopi manih, tambah tasabuak, tambah lamak, tambah tuo, tambah mesra, babimbiang-bimbiang ka sarugo. Itulah inyo rumah tanggo nan sakinah, mawaddah, warahmah. Kini nak, dialiah kisah ka nan lain, sungguah baraliah sinan juo, satantang hubungan pabisan. Papatah lamo mangatokan, kalau ibo jo sawah, pelok i banda. Kok arok jo talua, serakkan jaguang. Mukasuiknyo, mangko harmonis rumah tanggo, awet sarasi laki bini, handaklah jo mituo batali batin, jo ipa silaturahmi, jo pambayan babaso-basi. Pandai mamalihara hubungan diplomatik dengan lingkungan kaluarga besar pihak suami. Kiro-kiro baitu kalimat populernyo. Sapanjang hukum adat babuah mati nan sarantak di tanah Minang, bia di darek tigo luak atau di rantau di pasisia, bahwa urang sumando datangnyo dek dijapuik, tibonyo dek rundiangan. Walaupun ragam japutan indak samo, karano adat salingka nagari, pusako salingka kaum, asiang padang asiang bilalang, namun hakikatnyo tatap samo, yaitu dijapuik. Minantu alun ka pulang, rang sumando alun ka tibo, sabalun dijapuik caro adat, sakalipun alah ijab kabul. Baitu aturan Minangkabau sampai kini bapakai juo. Mari kito kaji falsafahnyo. Manuruik versi hukum adat nan balaku di Sungai Batang Etan di Ranah Agam Baruah, bahwa di antaro syarat manjapuik marapulai, iyolah mambaok tando jo rupo babungkuih jo sapu tangan nan bakabek babuah sintak. Adopun isi kanduangannyo antaro lain, sarabeta basulam tapi, bareh sabinjek ujuang jari, ampek batang rokok bagiliang. Tantu sajo basiriah langkok sabagai lambang baso-basi, salam barapak ka nan banyak. Apo makna nan tasirek dari paragaik macam itu? Mukasuiknyo nak, ampek batang rokok bagiliang taunjuak ka urang nan marampek, yaitu sabatang untuak mamaknyo, sabatang ka rang sumando, sabatang lai untuak bako, sabatang pulo untuak pangulu. Ikolah unsur dalam suku nan malapeh marapulai sasudah mufakat dibulekkan. Satantang mukasuik nan tasirek dari bareh jo sapu tangan, itu adolah simbol sandang pangan. Jariah payah ibu jo bapo nan manggadangkan anak bujangnyo kini dimintak urang sajo. Ka baliaulah himpunan sambah mintak mohon karilahan anaknyo dijapuik ka minantu. Masya Allah, bukan main. Baitu manihnyo ajaran adat, baitu arifnyo urang Minang dalam manjalin batiniah manuju masyarakat nan adil beradab. Memang batua. Sacaro materi hukum, hanyolah urang nan baduo nan punyo ikatan batin dalam lembaga perkawinan. Tapi ingeklah, bahwa satu unit rumah tanggo adolah bagian dari masyarakat. Masyarakat nan manganduang tatanan norma untuak dipatuah ditaati. Des nan nikah anak daro jo marapulai, nan kawin kaduo kaum masiang-masiang. Dek sabab karano itu, nak, sabagai saurang istri, sabagai minantu andam urang, awak mamikua baban moral dalam mambina jo mamupuak caro barukun di pabisan. Pandai-pandai batanam budi, nak, elok-elok manjalin baso, tahu maagak maagiahkan. Jo pambayaan jan batandiang, jo ipa-ipa usah ceke, talabiah mintuo awak sandiri. Kok suami mambela rang gaeknyo, mauruih dunsanak kamanakan ataupun urusan di kaumnyo, usah mambudek jo maupek angeklah tadah dari cangkia. Jangan, nak. Kanalah jaso dahulunyo, pisang takubak babarikan, awak lah tuliah elok sajo. Cubo pikia, cubo ranuangkan. Sajak manuga pasamaian taruihlah baniah jadi padi, diaia-aia disiangi, dilambuak-lambuak digaro, kini lah kuniang tangah sawah, urang lain nan manyabiknyo. Ingeklah guno baiak urang, nak, usah lupo jo jaso tanah, ulah dek manih aia tabu. Pangabisan ayah ingekkan, di mano pun kau tingga, nak, bia di kampuang, bia di rantau, di desa atau di kota, di rumah petak basusun, di gedong mewah batingkek, di pondok tirih tapancia, kito musti bamasyarakat. Indak buliah manyisiah-nyisiah bak si cerek di tangah padang. Eloki hubungan jo urang banyak, paliaro silaturahmi. Kok sehat tandang batandang, kok sakik silau manyilau, kok mati janguak manjanguak. Tibo di baiak baimbauan, tibo di buruak baambauan, bajalan samo mairiang, baiyua samo maisi, peduli dengan lingkungan, baitu kalimat urang gantua. Caro bajiran batatanggo, marampia badakek rumah, andaklah pandai batenggang raso, tahu maagak ati urang. Lubuak ditampuah tak bariak, manyauak pantang mangaruahi, awak mandi urang tak basah. Dalam manjalin pergaulan, hati-hati manjago jarak, ijan talampau arek bana, sahinggo tangga sagalo pambuhuran, takambang lipek rasio ibarat rumah tak badindiang. Janganlah. Sabab ado kalonyo, sakali kandak tatagun, sasaik atinyo kanai, sinan ambalau mararak ulu, pisau disaruang malukoi, suak diri kau disesonyo. Hati-hati, Piak. Salain nan daripado itu, kok basuo silang salisiah, batingkah basobok kato, itu biaso balaki bini, salasaikan caro barelok. Usah emosi tagak tali, egois nak manang surang. Tapi suruik salangkah untuak maju, bandakan jo musyawarah. Kadang-kadang sangketo itu jadi rahmat. Justru di sinanlah seninyo, nak. Basilang kayu dalam tungku, di situ api mangko iduik, balegoh sanduak di pariuak, nasi lah masak sandirinyo. Nyampang anyuik raso tak tapinteh, ratak bak cando baparinggo, limpahkan urusan ka nan tuo, usah dilampok dibusuakkan, konon manyabuik-nyabuik carai. Ayah kutuak, ayah sumpahi, kok ka dukun kau mangadu, ka dewa mamintak tolong, ramuan pakasiah nan bacari, itu bodoh. Tapi ka Tuhan, ka Allah, sarahkan diri bulek-bulek, pulangkan urusan ka nan satu, tawakkaltu alallah. Kemudian, mandoalah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ketenangan kepada kami dari suami dan keturunan kami, dan jadilah kami sebagai pemimpin dari orang-orang muttaqin. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Cukuplah aku bersandar pada Allah. Tiada Tuhan yang kusembah selain Dia. Kepada-Nyalah aku bertawakal, dan Dia adalah Tuhan Arsy yang agung. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin.